Doma obstarania sú piatk dopodnia v Novej Veste, Časecach a v Kukovie a piatk popodniu v Javore a v Miłočicach. Štvrtk svedčím oktávu Dzień Božeho Čiva. Kemše s procesjonom sú v 18 hodinách. Po kemšach sú všetci na biesadu do Hornichho doma přeprošení. Štvrtk 17 hodinách sú v kloštre Kemše za předstajenie kloštra. Piatke wysoki svedžen v útrobe Jezusove. Kemše sú 19 hodín. One konča so s ústajnom najsvedčiším. V sobotu je v opomene v útrobu Maríne. V Roženče sú kemše ráno 8, v Nuknicach ve 17 hodín čitci je nešpor. Potem zetkanie v Barace. Młodostní sú sobotu a nedelu 13. a 14. na biskupský deň modžine do kloštra Maríne Hviezdy přeprošené. Hesło je zborom przeżywienie. Wielka przychodną niedzielu je za karitu. W juliu je wikaria narjedzie nabożeństwo k dnie k serbskim rozwosi ugotować. Liščina je w kloštorskiej cyrkwi przygotowana. Prosimy zajemce se zapisać had do 14.6. Cetelka z bokiwami je przypołożena. Przyzemienia za putnikowanie do krupki przyjmują się na farskim biurze. Sakrament Świętego Manželstva chcete se di zaudać, prosetaj wiernych o modlitu a připovedataj so. Drugi raz Marcel Krzyżank z Goniec a Kristina Hermanec z Dobrošic. A drugi raz Xaver Koring z Koščic a Marisa Helenova z Drežďan. Bože mši. Pondzielu rano 7 za Lenu a Jurija Mroza z Koščic. V útoru za Hertu a Jurija Špitanka z Zec. Štvrtk 18 hodinách kemše se s procesjonom za Bena Vienka z Vorklec. Piatk 19 hodinách za Gerata Pepla z Groščic, kajste živých a neborých svojbných. Sobotu 18 hodin citci za Mariu Kmečovu a manželsko Jana z Vorklec. Nedelu ráno 7 za Bena a Mariu Lečporovú z Lena, 9 kemše za Vosadu, 19 hodin citci za Kete Millerov z Horkov. Cornelius Christus.
w imieniu Otca, Syna, Ducha Świętego. Miłość naszego Knieza, zbożnika Jezusa Chrystusa, a lubość Boha Otca, a zgromadność Ducha Świętego budź z wami wszystkimi. Lubię prawienskie dzieci, lubię drużki, lubię osadni, lubię firmowani, lubię hostcza. Zetkamy się, żebyśmy Bohu so dowierili, Jeho chwala za to, że je on schon czas przy nas. Wladamy roczo na nasze życie, na nasze dny, dopominamy się na wszystko, co się nam poradziło, a prosimy też o to, żeby to od nas odewzał, ktoś nas od niego dzieli. Smij so nad nami, Knieże. Pokaż nam, Knieże, swoją smilność. Spuszcz a woda nam nasze winy, mocna miłościwy Bóg, a dowiedź nas do wiecznej hostczyny. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Chwała Bohu we wyżynach. Modlmy się. Knieże Bożo, wszystko dobre pokaża o Tebie. Pokornie Cię prosimy, daj, żebyśmy Twoim duchu spoznali, što się prawe, a to też dokonali z Twojej pomocą. Tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Czytanie z Księgi Genesis. We wonych dniach przyniesie Melchizedek, salemski król, chleb a wino. On by menujcy miesznik najwyższego Boha. On jeho bożonowa a rekne, żonowany budź Abram od najwyższego Boha, kiż niebie a ziemię stworzył. A żonowany budź najwyższy Bóg, kiż twoich neprzeczelu do twojej ruku podał. A Abram daje mu 10 kwoteszego. Słyszeliśmy słowo Boże.
Przykaznju nowu dawam wam, co byście mnie sobą solubowali. Gdybych ryczał z rzeczami ludzi a Angelo, lubość pak nie miał, bych był kaś zwuk mosa za, a klinkot dzwonczka. Gdybych znał rzecz potajnosće, a mił wiru, zobych chore przesadzał. Lubostcze pak nie mił, niczo nie bych był. Gdybych dzielił kudym szosztojś mam, a podał swoje ciłok spaleniu, lubostcze pak nie mił, to by mi niczo nie pomhało. Lubość je oczakliwa, je dobrociwa, lubość nie je żarliwa, lubość so nie chwali. Lubość so nie hordzi, nie czynisz toś so nie słusza, nie lara swojo użytka, pase so niwa. Lubość nigdy nie przestawa, dal wieszczenia so pominie. Nitko wostawia wiera, nadzieja, lubość, największa z nich pak je lubość. Drugie czytanie słyszymy z prvného lista Sv. apoštola Pavla Korynčanam. Bracia a sotry, ja sam od knieza dostał, što sam mam też przepodał. Kniez Jezus za w nocy, w kotryż był przeradzeny chleb. A jak prajuši wamaša rekne, to je moje ciało, za was podate, to czyńcie na mnie wspominają. Tak zapowiedzi też keluch a praji. Tunle keluch je nowy zakon w mojej krwi. To czyńcie, gdzieś kuli będziecie pić, na mnie wspominają. Przetoż, gdyż kuli będziecie tutun chleb jeść, a keluch pić, będziecie kniezu śmierci wozywieć, hacz on przyjdzie. Słyszeliśmy słowo Boże.
Alleluja, alleluja. Tak ryczy kniez, ja sem żywy chleb, kiż je z niebies przyszł. Jeliż tu, że sztuntunle chleb jest, bude żywy na wieki. Kniez budź z wami. Słowa świętego zczynia po Lukaszu. W pewnym czasu rzecze Jezus k ludziom o Bożym Królestwie, a wuhojowasze tych, kiż trzeba w uzdrowienie. Ale dzień podczas onaki lecz, tuż przystupichu 12 a reknechu jemu, rozpuszcz sywy, zoby do okolnych soł a statokowoty szli a Hospodu, a jedź se obstarali, tudzieśmy na pustej krainie. Ale on rekny, dajcie wy im jedzie. Oni pak prawichu, nie mamy więcej hać 5 chlebów a 2 rybie, kiba zo dojdziemy niedzie a nakupimy żywidłów za wszon lud. Pieta mianujce na 50 muži, rekne swoim uczobnikam, dajcie so im po skupinach po niekak 50 rosy dać. Zczynichu tak, a wszyscy so zesedachu, wun za 5 chlebów a 2 rybie, polada k niebiu, pożonuła je, a wama jo dawaše uczomnikam, zobychu je ludy kładli. Wszyscy jedzachu a nasyčichu so, a z toho, štož im vosta nazbiera so 12 korbów. Dobre poselstwo naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi bracia, lubi sestrowie kniezu, lubi wasadni, lubi hostčo. Wysoki swiedzień ciła a kreje Jezusa Chrystusa je pola nas każde lito krasny pokiw na to, że Jezus dari siebie samoho w hostinę luboszcze, żywienia, k spomożeniu swoich wiernych a swojej cyrkwy. To je tak rec to stajne tema każdych kemši. A k tomu słušace procesjon, wuzbienie, że Jezus dowierzy dobre poselstwo swoim, też nam. A za maja ci mamy my dobre poselstwo rozszerzyć. Tuto wierność zúraznimy przez procesjon z cyrkwy won do zjawności. Jasniejszo a trzeba, gdy pokaza so też na dżęca dopodnia w używanych kemšacych sudobiach, które są tam przygotowane, što je nam Jezus zawostają, što on wuči, što on nam woznamienia, kajku zamowitość, jako wiery mamy, zo je on przewsze wieki przytomny, zo on każdą generację do swojej służby bierze. A jak tole wszystko zrozumimy. Wszystkie dżęca dopodna na kemšach używane sudobia pokażeja ze samsnego lita. One są dziewane w 1870. A z toho lita słušaja one do obsedztwa chrześcijańskiej osady. To je to wielki keluch, to są kanki za wino a wodu, a k tomu słušacy tablet, a to je monstranca, którąż dżęc używamy. Keluch pokaza w tym przymadle nodostoryka sredza Jezusa samoho, jak on kleczo so modli. Scena je z Wolijowej zarody.
Nie byli Jezus tam so modlo, swoje uzwolenie přiwzał, my dżęca nie bychmy tu byli. A dowoliowe zárody, však Jezus nie je sam šel, wun je sobu se zał swoich najbliższych. Apoštolio su tam z nim. Ci su zobrazene na nožce toho kelucha. Cio tam su. Apoštolio pak su učapani. Oni spia. To jeho přesłapi. A tola Jezus im swój skutk dowierzy. Kanki mają czasy zhotowienia odpowiednie typiske ornamenty, a do tableta je zaszkrabane pismo, kotreż postaji kanki a tablet za Eucharystiu. A mimo toho wyczytamy tam, komu są wiece wienowane, a što je dariciel. Wienowane je to Jakubej Barty, tedyszemu chrześcijańskie farary, dariciel je tachanstwo budyskie. My dżemy 4 krucz wużywają wielką monstrancu procesjon haczke kapałce srecy. Tam słyszymy stajnie jednego ze 4 sczeników. Nóżka monstrance nosy medaliony z podobiznami, kotreż mają ich tu tych 4 przedstawić. Każdemu je przyriadowane swojskie znamio. Oni k nam rycza, kajż jandziel, kajż lau, kajż woł, kajż worju. 154 lat, co tute wiece nitko na dobro osady, a osadnych wużywaja. Ja sam w redzie tych osadnych fararów chrześcijanskich nik 10, kotremuż su one za służbu przy wołtaru dowierjene. Pri niebie, kaž predejhiže prajach, fara Jakub Bart, rodziny chrześcijan. Zo je to možno. To ryka, za tylko le 10 je wszystko w takim stawie, zo może so używać, pokaza na zamowitości w odpowiednie żywienie w osady. Bez krutej wiry, bez zrozumienia za tradycję, a bez lubości k nam darenej wierze a k namrytemu herbstwu nie bychmy se mogli weselić z tutych nam dowierenych, woprawdzitych żadnostków. Baldachim, kotryż używamy, on ma serbski napis ze všeho spočatka. Na tej stronie, która się jako prynia ludziom přiwobroči, stoi poklakče so. To ryka, wopokażcie Bohu czesć. Cały swiedzień, wszystkie przychoty, ša pycha, to šo nie je za nas, albo naše dla, ale to šo za niego, jeho dla. Jezus sam, o tym dzień spowiadamy, je nasza nadzieja. To ze swiedzieniem Bożego Ciała doraznie, zjawnie pokazamy. Niech on, nasz kniez, nas wiedzie, wozboża, a żonuje. Amen. Wobročmy so proszo k Jezusej Chrystusej, kotryż nikoho ze swojej lubosće nie uzamka.
Niech su twoji wierywi dale bole zwolniwi, każdego za bratra a sotru przywiązać, a o nich so starać. Rozmilczy, usłysz nas. Nawucz mocnarjo świata, zo bychu przynoszowali wuchunaniu mez chudymi a bohatymi krajami świata. Rozmilczy, usłysz nas. Z czyn niewu wite ludy kmane, zo bychu najszli prawy puć wuwicza a postupa. Rozmilczy, usłysz nas. Ponuj nasze wutroby, zo bychmy woložili a odstronili biedu, w kotrych je telko ludzi żywych. Rozmilczy, usłysz nas. Przetoż Ty budziesz nas nie do sudzić po skutkach lubosće. Daj, żebyśmy przed Tobą obstać mogli, ki se żywe a kralujesz po wieki na wieki. Modlmy się. Knieże, zladuj smilnie na swój lud,
Kotryż jest k Twojej służbie zromadził. Przyjmij, żtośmy przynieśli, a rozmnoż naszą lubość. Tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Kniez budź z wami. Rozbijmy utroby. Dziękujmy so Kniezi naszemu Bohu. Bo prawdzie je hudne a sprawne, zdobne a spomożne, zosoczni stajniasz, ludzie dziękujemy Knieże Święty, Wycieżeho, mocny, wieczny Bożo, przez Chrystusa naszego Knieza. Jako wierny a wieczny wyszimiesznik je on świecie nietrajnego wopora założył, jako woporu jednania je sam siebie podał, a nam przykazał, zobychmy na niego wspominają to same czynili. Jeho ciło za nas podate, zesilnia nas, gdyż ją używamy, a Jeho krew za nas przelata, nas uczyszcza, gdyż kuli ją pijemy. Toho dla śpiewamy z jangelemi a arcyjangelemi, stronami a knejstwami, a ze všemi siłami niebieskiego wojska, pieseň Twojej krasności, bez końca wyskają. Woprawdzie światost Knieże, żułoszy je światostcze, to dlacze prosimy, poswieciu Ty daraj z rostu swojego ducha, zobyście nam było i ciło, a krew naszego Knieza Jezusa Chrystusa. Predać sobą dobrowolnie czapenie uda za un chleb, dziakowasze so, wamasze, a podają swoim uczobnikom prajo. Zmicze, a jeszcze šice od toho, to je moje ciło, kotreż bude za was podate. Tak też za un pojedzi keluch, dziakowaše so zaso, a podają swoim uczobnikom prajo. Zmicze a picze šice z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krew, kotraż bude za was a za mną przelata k podawaniu hriechów. Czyńcie to, na mnie wspominają. To je potaństwo wiry.
Wspominają tuż niebieskie Ojcze na Jezusowu śmierć a zrowastanienie, przynoszamy Ci chleb żywienia a keluch wozbożnienia. Dziękujemy Ci, że Ty nas powołał przed Tobą stać a Ci służyć a prosimy Cię pokornie, zgromadzuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciło a krew, Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj, knieże, na swoją cyrkę, po wsze ziemi rozbrojeną, a wudospełnię jube lubości. Gromadźe z naszym Wamżem Leom, naszym biskupom Heinrichom a zewszym duchowstwom. Wspomnij też o naszych bratrów a na nasze sotry, kociż są umreli w nadziei za zrowastanu, a przyjmij ich a wszystkich zemrytych do światła swojego oblicza. Smij so nad nami wszystkimi prosimy Cię, spošť nam wieczne żywienie. Ze zbożnej Boha Rodzicielku Knieżnu Mariu, ze świętymi apostołami a wszemi świętymi, kociż so Ci ze všech wieków spodobają, zobychmy Cię chwalili a sławili przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim a we Nim dała soci Bożą wszechomocny Ojcze w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Amen. Modlmy so, kajże kniez nas uczył. Ojcze nasz, idź w niebiesach, świeć Twoje imię, przyjdź Twoje królestwo, staj się Twoja wola, kajż na niebie tak na ziemi, przybył nasz tajemnic, podaj nam nasze winy, jako my też ładowali swoim winnikom, a nie wiedz nas do zbytowania, ale umoż nas od złego. Umoż nas, knieżowaty wszeho złego, a daj mile pokoj naszym dniom, smij so nad nami a pomhaj nam, zobychmy w otrycha przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniom wieszczy oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Przetwoisz Twoje królestwo, a moc, a płacność na wieki. Amen. Knieże Jezusa, swoim apostołom se prają, pokoj wam załastajam, swój pokoj wam dałam. Prosimy Cię, nie lejdę na nasze grzechy, ale na wiru swojej cyrkwy. Daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, ki se żywa a kralujesz wieki na wieki. Pokoj knieza, budź stajnie z wami. Leczy jenio Boże, kotreż zebiera rychy świata.
Modlmy so. Bożom, Ty dawasz nam niebieskie lekarstwo, umoż nas od złych nakilnościów, a dowiedz nas k tomu, što się prawe, tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Netka so najswietšejše ustaja Jusuf krótka předrazčić, a potom so nastahi procesjon, potom so je najswietšejše pokadžené.
Alleluja, Alleluja. Tak reči kniez, zbožný, koci sú na viečnú hostinu prošení. Kniez buď s vami. A svojim duchom. Słowa Świętego Sczynia po Lukaszu. Sława Tybi, Knieże. We wonym czasu by Jezus pola naladnego faryzeja przeproszony. Jeden z hostci reknie jemu, zbożny, iż będzie na hostcinie Królestwie Bożim. Ale on reknie jemu, jeden człowiek ugotował wielką hostcinu, a poprosił mnohich, gdyż by czas na hostcinu posłał swojego służonika k proszonym, a da im rec, pójdźcie, wszystko je już gotowe, ale na dobo poczaku soszicy zamówieć. Pryni jemu rekny, sym si polo kupił, a dobił się je obladać, proszę cię, mnie za zamówionego. Drugi praj, sym pecz za pszachową kupił, a duje próbować, proszę cię, mnie za zamówionego. Zasa drugi rekny, sym so ożenił, a toho dla niemu żubczynić. Służonik so wróci a powie to swojemu kniezi. Tu so hospoda rozwiewa a rekny swojemu służoniki. Dzi spiesznie nawiki a hasy miasta, a przywiedź sem chudych, hipych, slepych a kromych. A służonik rekny, knieże, što se przykazał, jest ostało, a so jeszcze nie zna. Tu rekny kniez służoniki, Dzina pucze, a kwota ma przynuć zastupić, zoby so mój dom napełnił. Praju pak wam, zo nie łopta żaden zwonych muzik, iż bych uproszeni moją hostczynu. Ewangelii naszego knieza, zbożnika Jezusa Chrystusa. Sława Tobie, Chryście. Jezusa, kiż proszę wszystkich na wieczną hostczynu. Smil so nad nami,
Jezusa, kiż se sa poniżyła podał k naszemu spomożeniu. Jezusa, kiż przyniesiesz nam nowe niebiosa, nową ziemię. Modlimy się o płodę ziemię a człowieczego dzieła. Knieże, daj słońce a deszcz w prawym czasu, szkitaj też lesy, pola a łuki. Prosimy Cię. Posłysz nas, o Knieże. Żonuj pracu naszych ruków, aż toś przez nam darenego ducha na dobro wszystkich unamakamy. Prosimy Cię. Posłysz nas, o Knieże. Zbudź we všech ludziach zamowitość za przychod nam dowierenej stwoby. Prosimy Cię. Posłysz nas, o Knieże. Boże nasz Ojcze, Knieże nad wszech stwobu a nad niebesami, wszystko je Twoje mocy podriadowane, spošť żonowanie wszystkim płodam ziemię, kaž też naszym domam, sam, miestam a miestnościom naszego dzieła. Niech Twoje oblicze sta nad nami świeci, aż też nadziewamy przez nam darenego ducha a nam spoščenej mocy, to niech nam po Twojej woli zostanie. O to Cię prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Amen. Chleb z niebesy nam obradził. Iż maszynku słodkość Modlmy się. Jezusa, we obdziwajnej światości se nam opomnienie swojego cierpienia zaostawił. Prosimy, daj nam światu potaność Twojego ciała, kryje tak czeszczować, zabychmy płody Twojego umożenia w obscenie weseli nazonieli. Kiż se żywy, a kralujesz po wieki na wieki. Amen. Niebieskim żonowaniom niech są pożonowane wsielesy, pola, łuki. Pożonowany niech je Boży Święty Duch. Żonowany niech są nasi susodza, wszystkie ludy ziemię. To spošťa mocny Bóg, Wódz a Syn
a Duch Święty.
Te Deum laudamus. Benedicamus Patrem et Filium cum Sancto Spiritu. Domine ex audio orationem meam. Dominus vobiscum. Oremus. Deus, cuius misericordiae non est numerus, et bonitatis infinitus est thesaurus, pissime maestati Tue proculatis donis gratias agimus, Tuam semper clementiam exorantes, ut qui petentibus postulata concedis, eos dem non deserens, ad premia futura disponas, per Christum Dominum nostrum.
benedicat vos omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Zutro we všetkým zapłać Boh, všetkým, ko su pomali drasčić, přihotować, ki su obrobili Božom šu, ki jeszcze sobu so modlili a spiewali, čim, ko si su naložili procu, tež za modlitvu zutro we zapłać Boh. Na než pored vimaj se zase zetkamo. Chwalny Jezus Chrystus,